Führung, des hab ich schun gspannt, vor allem der Gang und aa der Langhans. Ja, und hinter der Bürgermeisterin sitzt eine Dame im gelben T-Shirt. Ma möcht's jo net glauben, is irgendwie deppert und sie dut ins Handy reinschauen. Ja, sag einmal, meine liebe Frau, der T-Shirt, glaub ich, hat aa net viel gekost. Des, glaub ich, is ein Auslaufmodell von der Post. Aber ich glaub, sie is heit Single, weil schaut die Sach her, do muss ich gleich runner, weil ich gehört hab, die Roten haben um 3 PS mehr. Ja, Maria von der Krebshilfe, ja, des is schun e Maus, dass die heit aa do is, do tät ich sagen, einen Sonderapplaus. Ja, jetzt schauen mer e wenig weiter. Schauen mer hier e wenig drei. Do sitzt der Stanisch von Hirtreiter, die haben kei Weiber dabei. Ja, heit können se wieder gscheit saufen, hey. Do hat's ja schun gfallen. Den Schnaps haben mer jetzt aa schun gsuffen, aber mir kann's bei uns holen. Aber natürlich, er is ein Urlauber, des hab ich so erblickt. Er hat nämlich seine Hoor schun in Urlaub geschickt. Aber es is net so, der tut uns aa net foppen, des is nämlich der Cousin vom Meister Proper. Aber wenn ich jetzt schun do bin, wenn ich do steh in der Reih, do wer von Ihnen is noch Single, wer is noch frei? Ja, der Andreas is noch Single, der is so dabei. Eine Frage haben wir auch, mein Single, der braucht dabei. Ja. Na, der Andreas, der wartet auf ein Dirndl, weil er Hund auf ein Boa. Was, jetzt gehen wir mal zu der Bürgermeisterin, die is heit aa allein. Ja, do tut er gleich noch am Umme. Ja, do brauchst du net sparen. Er kennt mein Motto. Ja, wie man noch einen Warmbader von Vorhang, do lernt man's von. Entschuldige, liebe Monika, des war e wenig gschwollen. Für des, dass er der so ausgenommen hat, erst mal jeden Schnaps zahlen. Ja, du musst schun mittrinken, des gehört sich ja so. Applaus und Respekt, liebe Monika, ja, die weiß des schun. Für dich is einmal ein Schnaps da. Andreas, schau des grad an. Ja, gerne. Jetzt bist du da, jetzt trink dir einmal e Mut an. Ja, der Blank Heinz tut uns wieder filmen. Ja, des mag ich aa noch sagen. Der Mann is heit extra wieder bis von Ansbach hergefahren. Drum also, man muss Gott halt für alles danken und im Zweifelsfall auch für einen Mittelfranken. Ja, der Gang muss noch sich schnupfen, des is kei Malär, und drum hat er gesagt, hau der gleich e Pries her. Ja. Aber natürlich, den Zankli Hans, den mach ich aa noch raus. Heben wir auf St. Rost, bin ich heuer fix zurück dabei gewesen. Ja, der Tom Smil und ich waren heuer fix Reiter. Ja, recht stolz sind wir gewesen. nächstes Mal sag ich dir, kennt man net glauben, dass wir uns wieder bewegen. Ja, versteh, frecher, der Fanclub, ja, der sitzt hier vor und die haben natürlich auch unsere jungen Leute da keinen Zorn. Ja, der Christian ist der Papa, ja, von der Simona, das mach ich auch noch raus hin und mir fällt's grad ein, ja, es hat's der 500. Hochzeit von mir gewesen. Mittlerweile han schon 100. Ja, das is so, wie's war, aber wird schon wenig standard, wird schon wenig gut. Ja, die Hochzeit wird allerweil weniger, ja, das wird schon wenig fad, jetzt war's wieder angebracht, wenn die Annemaria noch mal heiraten darf. Und da sitzt da noch eine, das ist schon eine Maus, da war ich von der Schwester aus der Lona, was ich im Vorhaus. Aber mich, jetzt müssen wir da ein wenig umschwenken, dann haut die Sache hin, dann probieren wir auch jetzt eine andere Melodie. Hola, di, hola, di, hola, di, hola, di, hola, di, hola, di, ho. Jetzt machen wir's doch so. Ja, ja, das singen wir schon. warm, schau net warm. Jetzt hol mer gleich Bett außer, des dut dir wirklich gfallen. Ich glaub, der wird da wirklich a Schnapserl jetzt gleich zahlen. Und wann mir des auch aufgeht, des woaß ich auch bestimmt. Vielleicht hab ich a Chance, dass wieder a Holzbauer gibt. Hollari, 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 hollari. Jetzt schau ich mal her, ja, des is Kammer wert. Hollari, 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 hollari. Des san doch schöne Leit, des woaßt Bescheid. Ja, der Thomas, ja, natürlich, der is a guter Wein. Da muss ich antreten, is sei Weiber hol ich da rein. Doch die Werner, der schaut a bissl um. Da hast du wieder en Hut heit, da frag ich mich net so. Hollari, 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 hollari. Ja, ja, des is so. Dann fängst du doch gleich an. Hollari, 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 hollari. Da muss ich hinten schauen, des tut schon taugen. Ja, des is a Stanzfänger, des kann ma schon